Donk, kouma zot trouve, se enn lev ki nou fer dan lezane 98, kot momem mo ti ankor konseye minisipal e mo kontribie a set refleksion pou ki ena enn tel memwar pou Port-Louis. E tre souvan, dan lezane presedan, lane apre lane, finn ena bann aktivite pou mark sa levennman de labolision de lesklavaz, isi mem la, kot nou pe tenir, e ki malerezman inn res a loubliet. E kouma zot inn trouve, nou bizin fouy later pou nou kapav lir enn ekri tre inportan ki alepok nou fer met la, e ki malerezman, le konsey dozordwi, malerezman, mo bizin dir li, alor, mo poz mwa lakestion si zot kone mem si pa ena enn tel moniman ki la, anfas de lameri, a kelke met, e ki pena okenn konsiderasion, e ki pe les li anglouti dan later, e donk, bann dimoun ki pase la pa kapav mem lir, donk, le pourkwa de set moniman ki la, anfas de lameri, anfas du teat de Port-Louis. Donk, zordi nou vinn la, Linion Pep Morisien, ankor enn fwa, nou devwar de memwar pou rann omaz a tou bann ki'nn kontribie, hein, pou fasonn le pei dan lekel nou, nou'nn erite, me sirtou bann esklav, e nou ena boukou bann esklav inkoni ki, se pou sa ki ena sa moniman la. Donk, mo salie laprezans de nou kamarad, hein? Rosanne Esther. Rosanne Esther, de l'Union Idéal Démocrate, je m'excuse, de Idéal Démocrate, ki avek nou zordi pou partisip dan sa komemorasion ki nou pe fer la. Donk, nou pou ena, zordi ankor, toutaler dan nou kartie zeneral, enn deba, enn emision, Idéal Démocrate pou prezan lor sa kestion la. E nou pou ena, nou fer osi enn let o Premie Minis pou fer sertin reket o non de Linion Pep Morisien ki nou pou rann piblik toutaler kan sa emision ki pou ena dan nou biro. Donk, avan ki nou pas o depo de zerb, mintnan, mo pou pas laparol a mo kamarad Daniel Turner, ki seviy ouvrier de refleksion deryer tou seki nou pe fer zordi. Donk, mo pas li laparol pou nou dir nou se kelke mo an se moman solanel. Et aujourd'hui, c'est la journée du souvenir de l'abolition de la traite négrière. Li inportan ki limin, ke limanite antier e ki nou, Morisien, nou pa bliye sa laspe nou listwar la. Se pa ki nou bizin repet li kom enn sinp souvenir, me ki se bann leson a retenir de listwar. Parski finn ena enn lepok dan nou listwar kot limin ete trete kom enn meb, dapre lalwa, dapre la lezislasion de lepok, atraver le Code noir. Me o nivo du LPM e osi par rapor a la refleksion ke l'UNESCO dir nou, nou pa pou res, lepase servi nou dexanp e de leson. Me osi, par kont, nou, nou pe selebre azordi la journée du mauricianisme. Parski la rezilians de nos aïeux, de nos ancêtres, apre lesklavaz e lakoulitid, zot inn kapav transand sa maler la, transand ladouler pou kree enn nouvo pep, enn nouvo fam, enn nouvo zom ki apel Morisien. E osi, nou ena kom eritaz enn lang extraordiner, lalang kreol ki parfwa li bafwe, me ki demann tou nou respe. Me osi, li inportan ki nou kone, nou pa krwar e nou pa aksepte ki nou bann dan Moris ki finn ena bann desandan desklav. Finn ena desandan bann dimoun ki ti'nn sibir leta desklavaz, ki a ete mi an esklavaz, parski personn pa finn ne esklav e dotan sertennman pa sa pep ki ti'nn transporte la e dan Lezamerik e dan Losean Indien e dan le Maskarenn pou met zot an eta desklavaz. E se pou sela osi, azordi, nou selebre a loner, se le maron. seki dir non a laservitid e ki dir non, nou, antan ki imin, nou dibout pou nou dignite e nou pran nou liberte. E okenn aservisman pa'nn kapav fer zot bes zot latet, pa kapav fer zot kourbe. Zot inn revandike, e sa se laleson de listwar. Okenn akt dintimidasion, de servitid pa pou kapav fer limin, e dimwin le Morisien, bes latet, aksepte so tor. Me li inportan osi ki lepei rekonet le rol ekonomik ki finn zwe nou bann anset. E mo pou termine par rekomandasion de Komision Truth and Justice ki ti'nn demande ki ena kanmem enn moniman bien pli konsekan ki e magnifik, me ki e kanmem tre diskre. Li dir so plas se o Caudan, dan tou bann konstrikter de se pei. E nou espere ki bann ki o pouvwar antann nou, me sinon nou, kan nou vini e ki nou travay pou sa pei la, nou pou konn osi rann omaz avek de let de nobles e a laplas ki se dwa seki konstrir sa pei la. Mersi. Donk, mo ti pou invit petet madam. Wi. Donk, zourne di souvenir, mo rapel tou bann internot ki apartir de 5 er, nou pou ena enn deba live dan nou kartie zeneral a Port-Louis, e zot pou aprann kouma an 1791, bann esklav Saint-Domingue finn revolte e finn konbat Napoléon avek so 30 000 solda. Li inportan ki nou fer le souvenir de sa, parski zordi, seki pe pase dan nou pei, se plizoumwin lemem kontex, lemem koz, lemem koz pe prodwir lemem zefe, me sinpleman lepep morisien, li bon ki zot pran an exanp seki bann esklav inn fer, e se sel konba ki bann esklav, se sel konba ki Napoléon inn perdi kont bann esklav. Donk, randevou apartir de 17 er an live pou ki zot kapav gagn plis dinformasion lor sa bann evennman. Mersi. Madam. Et moi, je suis fière d'être là aujourd'hui pour représenter Idéal Démocrate, mais un peu triste de voir que ce monument-là est un peu à l'écart de tout vue, et même qu'on a dû nettoyer pour pouvoir apparaître ce qui est écrit dessus. Et je suis très émue aussi parce que, en pensant l'état des esclaves à ce moment-là, quand ils sont tombés de là, et voilà, merci. Alor, mo pou demann zenn kolezienn, la nouvel zenerasion la, pou ansam avek mwa. Hein, Stekna. Stekna. Pou enn zes sinbolik, piske nou bizin, evidaman, transmet a la nouvel zenerasion tout set rises de not istwar, pou zot kapav kone se kwa prosenn etap dan bann konba. Vwala. Donk, avek Ina. Avec tout le respect qu'on doit aux esclaves et toute construction qu'ils ont fait dans nos pays, à la sueur de leur front et aussi souvent avec le sang. Donk, nou bizin enn respe pou sa bann dimoun ki'nn konstrir nou pei e ki'nn soufer, ki'nn ena enn soufrans extraordiner. E zot inn reysi libere pou kapav mintnan viv kom bann dimoun lib. Sa a ete tre, tre difisil pou zot e paix à leur âme, et que le combat contre l'esclavagisme moderne continue, parski nou ena enn rezim ki pe rann nou esklav de la peur. Nou bizin pa bliye ki sa kalite per la, nou bizin arete, parski bann esklav ti per otan ki nou, nou per an se moman, avek sa rezim ki pe diriz nou e ki pe fer nou vinn esklav, an fin de kont. Mersi boukou. En tant que Mauricien, en tant que Français, en tant que citoyen du monde, je suis fier d'avoir deux enfants créoles issus d'une maman créole. Je découvre ce monument en 23 ans ce jour-ci. C'est quelque part un petit peu la honte. En tant que Français, si vous connaissez la tombe du soldat inconnu, c'est une autre affaire. Je dis pas que Maurice a les mêmes moyens, mais ça, quelque part, il y a besoin de changer ça et une autre la place. Merci.